Ka question yong ka regularization ym arise ka. Hynrei ka question wan yow enhance neibhah nga ju klam hawa wan kiwi ki delegation ong hapoh ka education department yong iwa sñiaw, man sñiaw man e ka neibhah em kiwa draw. Kiwa draw UGC scale heini 1 lak tam, kiwa draw state scale 1 lak duna. Hynrei ki morning section 5000 chi bnai yoh tulop. Ka por da i kani ka file dang lai ka, tæ u pait iwa toh u leh na ka liang sorkar. Pait. Yoo phi kani ka 3 snem ka 4 snem man ka very uncertain kam ka sorkar. Ki wan ki decision teng teng da mut u chim re wan kiwi tæ wan ki jingeh kiwa ye. Ba u chim ka decision suk, hynrei u implement toh u eh. Hynrei nga kyrmen skhem wa toh immediately ya kani ka kam u ye u leh na ka bynta ka jingmyntoi yong ki paidbah, ki khynnah skur, kamjooh leh ya ki.